piso ay ang million awan ti dundo. Siya di laylay deg ay patakaan, tan siya di iyak di iyan saan. Et ewa ay nueg di man biyahe, lugan et en maitang-itang masapul na bigsa di makina. Tangan dadut sangat ay kalsada, dinay pa'y dadanan ay kulao. Gobyerno tayo ko't tumulong, tanuan kung mari solusyonan. Iyanan yu pabe adinaksyonan, kalsada kumanan umintas, daan mi pagpaabag na patas. Man biyahe et awan magarelax, tabagan et ading magriga. Nina ay matkiti sa kabasi, wada di dumagan pa'y ay project. Bantayan ta di magkipi-kipi, ilibiyaan kung magagamis. Isunghang ulay waday kumaan, wadan tuon na pantaulian. May mayat ay talagas dan kat-anmi, ulay nung mananda inadawi. Kanayon ay ibagan ay manina, anak ko siya dilanag na maan. Ulay no sino di pamalina, wingi ang lugar ay napuan. Ulay no sino di pamalina, wingi ang lugar ay napuan. Ayan, thank you so much. Ayan. Ayan, hello kay Sir Rene Nicolas.